Madali ka na. Magduman ka. Paduman ako. Iyo, di kang pahiling-hiling. Buray ni ina mo ka! De. Masay ka na. Anong tama tara kang pag? Anong masay? Inaram mo bagang mali man ko. Di ka nagpapaaram, iyo. Masay ka na naman. Di nagpapaaram, may hali ngani ko. Pakabulusan ka pati. Inapaaram ka, pahali ka na. May swimming kami. O, di duman ka. Init-init ang panahon, mainiton pa ang payo. O, di duman ka. Basta di ka na magbalik-balik digdi. Ano man, papayag ka tapos ngunyan, maduman ako. Ang sabi ko kan sarong semana, bako ngunyan. Ngunyan ngani, ta tig-reschedule. O, di magduman ka. Maduman ako. Iyo, di kang pahiling-hiling. Anong di magpahiling-hiling? Sabi mo pwede ako mag-iba. Pwede ngani. Hindi ka ngani, magduman ka na. O, iyo, Daraon mo na diretso mga gamit mo. Bulusan man lang ngani laman kani. Bulusan? Iyo ngani, daraon mo na gabos. Paduman ako. Iyo ngani, magduman ka na. O, sige. Di ka na magbalik-balik. O. Ta di mabalik. Sa mabalik ka. Ma-swimming man lang kami, mauli man lang sa aga. O, di mag-swimming ka ngani. Mauli man lang sa aga. O, duman ka. Hindi ka na umuli. Di umuli, mauli man ngani ko. Di ngani na magduli. Magduman ka na lang. Ma-swimming lang ngani. Iyo ngani, mag-swimming ka. Maduman ako. Di magduman ka. Bahala kami sa buhay mo. Ano na yung mapayag-payag ka sakuya tapos ngunyan? O. Maduman ako, dai. Magduman ka. Maduman ako, iyo. Iyo ngani. O, sige, maduman na ngani ko. Gagadan kong manok mo. Sa ano baga? O ano? Matagasan ang payo mo. Turog. Turog ka. Mas maray, diyan ka lang.